Leichal Radio Lab Channel gi listener khudingmakpu taram nokchari. Aikoina hana mathang manaw naina hapchakraba Ayokpa Macha hairiba wari adugi ahum suba tangkak amuk puduna lakchari. Adudi mayam punna Robinson Moirang themne ibirakpa Ayokpa Macha hairiba wari sigi ahum suba tangkak anauba yumban mayam punna taminarasi. Nawa lawdi haisini. Noigi naral na thakpana tiye. Kusini. Ngawni saningaga sani. Kusi. Thongandagi law duna changlakpana mangol yauri. Dari edada famduna imungda haifit yengi. Thazo. Tabro. Tare. Kainu tamo na tawriside. Kainu tawba haide. Kainu ba? Hoy, lamhin biya. Nisada lai chubi. Nang na tamvidana isu ngasidi yugi faksidagi laptopfa ngamdridana. Mapalamda lairik tamai kaina fungdana kasu tawri. Karino haibiridubo yarese mina taraga aikoi imungse nungtigi khatnabaga laungnabaga ngangnabada loirabani changasi lawo imungda. Oy, pairagano. Funsigi yu thaktriba aise nangna tamvire. Hauzikdi thado kya risu ngamdre. Se, nangisu tangkhai ama yauribani. Asi haina tungi pocketagi yu halfa talama lauthoktu pi. Thaza yudu tap lawi. Nupa changasi lao haugatlosi. Khababu masa paiduna chingkhatli aduga imungda pusinkri. Numit asigi numidangi matamni. Ngasai khaba na pikiba yu bottle half adu thaza mathanda thaktuna loisinkri. Matam masida thaja yugi nisa khairakpa hauri. Nungaire. Sini kaino nungaiba funsi haise. Ai dawna nungaiba malim sida ni suna leiramoy. Tamo. Leimaidi hipliba mapuroiba khababu hanjin kawi. Adobo khabadi ngasai ngaukiba yugi nisana thajana kauba ngangba tadana gogong nakhoktuna tumli. Asibu nufani yu khazik thaaga fungsa truk tumme. Masidi kanade nisa khaibo oina lekai koiruge. Asi haina fuk awgatuna mapanthoi sumangduda khabagi mama mapa leptuna leirami. Thaja mane maku ubada yungawdaba saduna nofet tawi. Inemfo ikuvo namau kurumzari. Asi haina thaja makhutlona duna mane makugi manakta changena mangol kumbada thaja nisa aduna makhong puba ngamda sumangduda usinduna tai. Manemna thaja hugatli thajagi yunamdu hainadaba utli. Ibema kaino nanga tawrisibo. Inemfo masini funsigi nungaiba tangkak haibado. Mama phiba masibu yengnabra nangna yumsida chatsi hairibase. Kay wano dikuvo namawna kay soirage. Hai yuthakpi tawngambi nangna ichase manghalene. Ngasi aikhoina laisi ichadubu lawba lainine. Kariya aigi puroiba lawba laiba. Kanagi matikna aigi puroiba puduiba. Nawa lawde. Salo mafam sida kuya lerno. Salo. Manemna thajagi masa pairambadu thadoi thaja tuge tawi. Fazade he inemfo. Support khara yaurdi chumna lefa ngambani. Khangtha thadopasidi tuge tawe. Ibema inemna nangse phasana nusina ichagumna khanbani. Adubu ngasi imawna utliba usittapana tawdu inem warawi. Nawa lawde he. Aina ngasi ngawrise nakhoigi naral amatta yawde. Nachagi naral su yawde. Aigi iralna ima ifagi iralna ngawzaba. Sakra salo. Mige yum sida laga yumga thugai virano. Mama ai khangduna leiba ngamdre chatsilao. Khabagi mamagi makutta paiduna singduna chatkri. Sakta singsinasu vachana papuni kai. Aina habilamadi sumai su tawiroina. Nakalamadana thajagi mama mapa wari sanari. Mama nachanupido kari lamdana lay haibado. Yumsida oina thambibana phatro. Nachagi nawongna tawduda layu haiba yaroida makhoiba. Hai Yade haiduna maning makha yamna tamhaladi tungda suiba kya lakanine. Ho isado angang natrabani mamani hina khanglibani afabata pumna makhangi.
Makoy asomgi imungdasu ichagi apambada yamna thingi haidunane matai manaw makoy anido yum ama leiduna leikrabane. Nacha nupise nupini. Magi nupadusu khara pangtak sutak tawba male. Nacha na hairiba makhaisu inbra karino. Kaino isana haiba ngang batadagabu makoy ani tongana leigadro. Angang anido wakhalon chanabagini makoy na tongana leijarido. Khangdrida mama aibu kari haigadabano. Asi haina ibohal thokri mikup khara leiraga thaja mamada kol tawrai. Ima sel amata leitre lising tarada piro. Hai nang bungarang da natro imana lising kun kapkhibada. Adudi yumge warapa leibada loikri. Sumngang lehi sat kapo oba ima. Hoi kapagi. Sel se hai singna decision ko. Hoi ba sat kapo o. Asomdana thaja Mem thoy kadai lising tara piro imana kapani. Hana kapo o. Nang side oi batalli he. Ngako changa bringe. Asi haina magi GP du sel yawbra na yengi. Mem thoy sana samhai sinatro. Kapkhraban lising tara. Kaino piro. Se. Boinao aigi si yelo. Ngasidine kanam tagolaga chatkhiba yaroi. Aine sel ya mangi jani. Asomna makoy jwarsana duna leirammi. Ahingi matamsu oirakle thajagi nupa khabasu thajana jwarsana riba mafamduda lai. Thaja lupa chongada piro. Kaigino horen gi injang amta leiteba. As sel na sel mangbane chadrasu yabudubu. Adu tamo se lupa chonga se puro aigi half amta lobiro. Thaja kaino mong yungduna lep leiridubo seba laururo. Khaba upai leite sel adu lauduna chatkri. Thaja nangi sai se pura adani he. Boinaura moirai. Haigumdana thaja loinu pasi yahi. Nangna haibada no kauba sungai haidi he. Hairadi ma divorce tawredana aigi tung injagi haibagini aina maga leminarise. Kanade wachoy nganganu. Ai blind tawre. Asi haiduna chonga chapi thadei. Mathangi numitni khabagi mama mapadu thajagi mapamda lai. Inama wakhalamukta munna khanbiyo. Aikhoigi su ichado mathantani. Machi mamanao mamayamba malaiba nate. Inamagi su ichado mathantani. Ngallingaida makhoibu ngakse laudrabadi tungda phaba oiroi. Khangdrida ibema. Icha asina piklingaidagi magi apambada tawraga laklabanina aikhoisu thingba ngambagi panga leitre. Ise nanaw wafam amta haijagi. Karino hekta hayu. Angang ani se asumna lehengadaba oirabadi khaidoknarasi. Kariya kaino inawna hairisibo nate yum panba haiba sibu phagiro. Khaina ninge hairaga hekta khainaba yabraba. Isa sinupini nakhoigidi nupa halakpe mingthon phangba sibu kanana nungaiba haunage. Inamagi wafam sidi nanawsu wakhara haijagi. Chummi inamana haibado aisu nupini khangi. Adubu isa kaubanina sa san thabagumna maning wakha tamhanbadi nanawdi pamde. Yari bema migi yumda laga yumgaibigi wafamdo amona hudokpiranu lengbikhro. Inama wakhalamukdadi khallo. Pana nungsinai chanai haiduna miyoibagi punsibu kaisu laitana khalladi angang anina tawribase nongmadi soidana mama mapa oibai khoi warakani. Ngalingai sida warakse haiba yadrabanina aigidi isado mathantani mangba yaroi. Aina namdana khaidokani. Mapalamda lairik tambi lamchat oktabi na chado nongmadi soidana mikki pi kangdaba yaiko. Kariya asi haiduna khabagi mamagi mamaida kopakna thai. Nangumba pitat patat pa amana aigi isabu lamchat naidabi haiba yabro. Yare lengo. Ibungo nang sulengbikhro. Nupiwa nupawa khangdaba nangsu ngakpunga ine. Natu sigi matung koin hek inaradana. Yare lengbiro. Khabagi mapa leihaugi wahai sida yamna ikaiba phawre. Mama chalasi mapamsi chatnaba yaba wa hodokpa yaramdre. Asi hairaga matai manaw chatkri. Makoi hek chatkibaga thajagi mapa ibohal thorai. Mama kaino nangna tawribado. Makoi baba tabi haudro. Hausi ngangnariba wangang sangang sing adubu kaimta tabi haudrabro. Khanghaude ibohal na sukupang na tharai. Hai mina nganglibadu natin kutyotuna khantharadi. Nangse mina awangba thangta thangatpini. Nacha phatte di hainingdraga wangang kamjau hulli. Aina na khoigi paisinduna thamliba lanthum singsi aikhoi kanamtana sibada puba yaroine. Sinane senjau paiba mibu phana nungaina ngangnadribase. Namitta sana lupa khara uhalle awatpa mata leihandri haiduna nakhoi yamna nawangene ha. Makoi ba
ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯦꯈꯥꯎ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯝꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯦꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯨꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯅꯥꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯕ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯅꯝꯗ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯥꯕ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯥꯗ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯥꯡ ꯊꯛꯈꯤꯕ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯈꯥꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯉꯁꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯈꯥꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯗꯥꯡ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯕꯁꯤ ꯎꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯗꯨꯗꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯊꯥꯖꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯣ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨ ꯄꯤꯔꯣ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯗꯣ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯐꯨꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯅꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯔꯝꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯨ ꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯤꯡ ꯅꯈꯥ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯍꯟꯒꯦ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯒꯦ ꯇꯥꯡꯖꯔꯒꯦ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯡꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯥꯖ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯍꯧ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯍꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯗꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯩꯕꯤꯌꯣ ꯅꯆꯥꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯩꯕꯤꯌꯣ ꯕꯥꯕꯥꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯅ ꯁꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯛꯆꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯅꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯕꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯥꯡꯖꯕꯗꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯖꯁꯅꯨ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯗꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯜꯂꯤ, ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯖ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯌꯣꯜ ꯆꯣꯡꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥ! ꯂꯩꯅꯥ! ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯄꯗꯥꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯗꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯤꯁ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯁ ꯍꯥꯏꯔꯅꯨ, ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯤꯁꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯋꯣ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯧꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯃꯥ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯄꯤ ꯇꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯨꯠꯀꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ? ꯍꯩꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯦ, ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯂꯣꯂꯤꯄꯣꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯂꯤꯄꯣꯞꯅꯦ, ꯍꯥꯎꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯁꯦ ꯎꯄꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ, ꯁꯦꯜꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯀꯤ ꯁꯦꯂꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯁꯨꯠꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨꯗ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯥꯖ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯖ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯄ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ, ꯏꯁꯨꯊꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯣꯂꯤꯄꯣꯞꯅꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ, ꯕꯣꯕꯣꯛꯀ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯕꯣꯕꯣꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛ? ꯕꯣꯕꯣꯛꯁꯦ ꯗꯥꯏꯕꯦꯇꯤꯁ ꯅꯥꯏꯌꯦꯕ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯔꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛ? ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯍꯣꯏꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯒꯞꯇꯨꯅ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯒꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯊꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯕ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫
Mama, sang loirabo. Oh, loidriye sa kamata. Napadi. Pabadi thokre. Ha, thokre haiba. Phuk hogotli. Makoi ka tamna chatli mumpagado haigatli. Tauredu, lairamdri base. Aina horen migi sel kita pingena thamba sel neba. Hai, Tombi. Isa Tombi, sidalaw. Machadu mamagi manakta changlai. Mama, kai haige. Napadana thokjingai aingoda hana haiba yadabro nangbo. Phatte ta kolai mana khoise. Taina fam khangdabana machadu damdam hekta phudei. Machadu su naraduna phubigano haiduna kappi. Saksangda changkre fanadada git phammi wakhalamada ungduna lei. Hojikta machada fukhibadu ningsingi. Kainoni aina tawrisibo. Khoidausi saungning mandana taina fam khangdabagi ichada muk tainarini. Isa Tombi, lao mamagi nakta. Machanupidu kina mamagi manakta changlai. Lao, sango. Mama ne isada soikre. Sisi, mangra phutpasi charo. Mama na chak loiraga amuk chak sanaba. Asi haina mangra phutpadu pirami. Angang adusu mama na piriba mangra adu pairaga saksangdagi thokre. Nakalamatana tomba yu yonba hotel da yu thaktuna lairi. Inya, pawam tanga firo hai. Tomba, nang henman kre. Yu laitre ko. Tawnu da inya. Selfie nida. His, aibu yam thazadabagi typeta. Adugi nate nya. Nang na thakliba yu se yame. Nasadu sokani haibani nya. Isa sokfa yaba yu sidi. Inya de kaida wayolino. Masi angang sidiya. Asese, siga ne samen khaitare ko. Henman gre ibungo nang. Oh, ine. Aingondabu masa sokani kai. Sahi sufata zo sufira roi hai. Numidang wairamgi matamni. Thajagi mamadu thajagi kada makhoi ani wari sari. Iman harise nang munna khallu. Kaino ba ima aina tawduise. Hai, pangano. Imong asida mathong maram khangdaba angang ama leirise. Masi hana manghanaba hotno. Mana maram oiraga hingwai tungda akaiba kaya lakani. Pangano singuna henangbo. As, adugi wadu toksida ima. Nangi fanabani ni iman hairise. Nang samukta khallaga yengune. Angang asi imong sigi imari sunate. Sidaidi matam na purakpa ahongbada masu laisabi pharakani mayum makai panki haini. Matam maduda magini haiduna imong asina kari no kharati soidana tawrani. Pumna maksingse nangi tungda lakadaba nachagi oibana phattabrani hei apangbiya. Ima, sibada puba yaroidaba sida among mitadana kaidawduino. Thaza, ima su lebiramya. Tanyam chari. Aina thabaga lakpada lambidagi nga chawba ma leire. Ngasidi ima su sak saraga hanbikro. Ibungo Thanil, ima chakti sararoigi. Nakhoi pabung dusu mathanta yumdane sak saw haiba yadabani. Noma nakhoi pabunga punna laklaga sarasiko. Numit masak uramlaroi ima satnaba tawrage. Bema, ima chatle ko. Hoi ima. Thajagi mama su chatkre. Thaza, aigi khangraw fendudi. Asomgi phiyan kokta yanbani. Thanil fiyan adudagi magi khangraw hapel adubu sechili. Nangsu kaino kara simulaw. Ohoi tamo. Yumgi maningdani Thanil na nga semli. Lainana mapana semba nga adubu munna yengi. Babong, nga siyam na hawdo malibu. Chawsu mayam chawi ko. Hawdoy ni. Kakpaloy makuk adu paiduna. Machathoy na nga makuk sagadro. Babong, nga makuk ti angang chaba phati. Machathoy dadi kanana hairiba. Nahan bubuk na haina. Oh, macha, pabungi ising karay rose. Laina mapagi makut hamnaba ising haibirami, aduga semba loiraba nga adu imong lomda pusinkre. Sakom changagtuna. Thaza, nang moren pang semba loirabo. Loire, aduda lairabani. Asi haina Thanil na nga thongba hawkre. Chak insang thongba loiraga makoy punna chak chanaba, dining table da punna fammi. Chaba hawkre. Matam sita mamadi chaba hawdri. Bubo, isu thoy, kaidawrage. Bubok na nga chagano. Thanil na machado onsilaga. Masathoy kaino bubok to dumay haidupo. Babo, bubok na nga si charadi, bubok siya. Asi hairaga wa makata da kapkri. Haima, isu thoy, kaidawrage.
ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯅꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯡ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨꯆꯣ ꯊꯥꯖ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖ ꯏꯃꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯅꯆꯥꯒꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯅꯝꯕꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯅꯝꯕꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯐꯔꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯏꯁꯨꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯧꯁꯤꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯩꯁ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯕꯒꯦ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯅꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯤꯔꯦ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯌꯧꯔꯣ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯗꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯔꯣ ꯏꯊꯟꯇꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯪꯉꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦꯅ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖꯅꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯎꯔꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯚꯦꯀꯦꯁꯟ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯑꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯥ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯎ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯁꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯥꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯦ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯇꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯁꯤꯀꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ
ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯥꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯡ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯌꯦꯕ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯕꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕꯁꯤ. ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯣ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ. ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯣ. ꯏꯁꯨꯁꯤꯒ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯃꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯔꯗꯤ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ, ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯌꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ. ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯕꯅꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯥꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯍꯥꯏ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ. ꯆꯣ. ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ. ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ. ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ, ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤ. ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯂꯥꯎ. ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯍꯩꯃ, ꯏꯁꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯅ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ, ꯐꯝꯃꯣ. ꯐꯝꯃꯔꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ. ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯍꯥ? ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯂꯤ. ꯑꯌꯣ, ꯑꯁ. ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯕ. ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯁꯤ ꯆꯣꯛꯊꯕꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ 2 ꯌꯥꯜꯂꯤ. ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤ. ꯏꯃꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯥꯖ, ꯅꯪ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯅꯤꯗ, ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤ. ꯏꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯣ. ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖ, ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯣꯏꯗ, ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ. ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯗꯥꯒꯗꯤ ꯐꯖꯩꯅꯦ. ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ.